Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyair mazé endilla itihas Hitler ottu sudda no. Hitler foijjonto de asé de, decót de asé de, zin dórmiyo guru ókkol accíl, baade foticán ókkol accíl, foticán ókkol accíl, baade héndilla mimbor siyarmen loiyóre dái no zagói, Hitler foijjonto. Toi héndilla Sri Lankattú dáiye, baade arekkán, yar bútore arekkán decóttu dáiye, héndilla to no dá. Aijja Hasina ziyán afsus gorór, uggúa musolmanor de asé de decór mazé ekkán zimmadar faiyóre, ze forattin Hasina Prime Minister óiyoré one ziín goijjó, ín duniyair mazé nomor uttá dóde no goré, tuñí ami ki goijjí buli hoiyóre ziyán pablikor hañsé de asé de zonogonor hañsé sual rakór, amner gán amne báfiyoré lone na. Amne ki goijjó? Foilar baror mazé kemotat aiyóre der macór fore de asé de 57 zon de asé de sena mezor kún goillá. Cerop de asé de dirgó babe de asé de tuáñr kemotare estháyi goríbolla buli, tuáñr kemotare sáñzaibolla buli. Tuñí amáre fisis kibábe bulsó? Ami to zana asé na, amne zano na na? Amne kemotarot táibar ottór mazé uggúa mosjidor hótib foijjonto zodi doliyo babe zodi se estemal goródde óile, te amne aiccón de kemotar mazé demokresir laini. Amne abar zodi se cérecari estemal goríyoré kemotar mazé dirgó miyadi de asé táibolla buli, decót de asé de edún zodi se maincóre zulum nijjaton goríle, te yián abar zonogonottú zodi se fus loódde óile, zonogonottú kúñzodde óile, zonogone tuáñre hon zuab fán dibo? Tuáñr gán tuñí hoó na, tuáñr futul, tuáñr de asé de, ziba zoi asé, zoi tuñí, Cek Rehena, beggúnor hañsé de asé de mamela óise. Óise de kiyólla, amne rasta gorí diyon de, etolla óise deri. Antóile kuthor mazé mukámuki gorón, somosya ki? Mamela doiya dise, te kuthot uçíyore, sóiyi óile hámaka kuthot uçíbolla cesta gorón. Zonogonor hañsé sual rakón, yián to bála no, zonogonottú amne bála zuab no faiba. Kiyólla zonogone de asé de, zonogonore de asé de tuñí oiccaito babe de asé de nijjaton goijjó. Iskulor de asé de, lekáforar de asé de, dhoilla bodhoilla forikolfona goijjó. Cék Muzibor de asé de hotá baade, ehón Bangla cíkkattú de asé de, Bangla cíkka foijjonto forok gorí félaiso. Te amne abar zonogonottú kibábe de asé de sual gorón? Te uggúa bekuf óile bekufe goríbo diri endilla sual. Te amne zodi cóitto foman ódde óile, cóitto ódde óile, tuáñra bái boin, fualla zin, tuáñr uggúa zer fua futulolla, baade tuáñr zoilla, tuáñlla, baade de asé de Cek Rehenalla mamela goijjé kuthor mazé, ín kuthor faisala, kuthor zon. Zonogonor hañsé amne zuab tuaiyóre honódin de asé de kúziyóre ne faitan noi. Kiyá? Zonogon tuáñrttú muk firai felaisé. Tuñí Kuranore hoddúr buzó ami zainto así na. Amne to bulta, ami hoóde tahajjud no foriyóre ek raitó gúmai na. Tahajjud foróde maincé abar de asé de decór mazé ainagór banaiyóre, 800 900 ainagór banai. Baade endilla uggúa de asé de, sázi saforé de asé de, mittu gorí no farer buli, dhakthahana dhukaiyóre de asé de, indiricín mariyóre mittu gorón, uggúa tahajjud foróde meye to endilla gorí no fare. Ar tuáñr dorowan foijjonto kiyólla decóttu dái gel goi. Sádharon manúic ziín Awami Lig asé, sádharon Awami Lig ziín asé, híin to dái fali gese na, híin to fale na. Te híinore to ehón decór maincé kotol gore na, decór maincé obizuk de na. Keno? Tarár honóttor mazé hóraf loon no bade Awami Ligore bút dileyó tará de asé sóiyi motor mazé accíl, taráre to zulum goijjé na. Tuáñr ziyán niki ractríyo bábe de asé de Cék Muzibor bacá cínan kiyólla báñgi yíanolla tuñí mamela goró. Te India boi táiyore Bangladecór ekkán musolmanor befokké de asé tuñí bídiyo bair gorí gorí guzok salai salaiyore, yían to insanor kas noó. Insanor kas to endilla noó. Amne de asé de Asé de cómoi híanor mazé sóiyi bábe zodi towa no goron de óile, amne dekíben deri añí uggúa zettóma Kuranor sáttoro, amne de asé de kiyamotor maçor mazé hon hátarottú uçíben de, amne dekíben. Eddúror mazé towa no gorí ore amner bisar ói zargói de óile, fáñci ói zargói de óile, amne jahannamot zaiba. Amner hutul óiti loi, Cék Rehenal óiti loi, Cózib Wazed Zoi óiti loi, amnara beggún de asé de kaferor hátarot uçíben. Amnara kaferor sui sui dáliyaré, Indiyar sui sui dáliyaré, Bangladecor alemulla ókkolore, endilla mumin ókkolore, hottúttura Gazi Ibrahim sábe ki goijjíl, ziyólot dhukaiso. Amir Hamza ki goijjé, ziyólot dhukaiso. Bout bout senior senior general cíkka ókkol tará ki goijjé? Baade ziyólot dhukaiso. Ziyólot dhukaiyóre nirzaton goijjó. Iliyas Ali ki goijjé? Aijjó foijjonto zane firi aito fare na. Amnalla zedún mamela óiye beggún kún hani mamela óiye? Kiyólla óiye de goijjó de etolla. Toi amne zodi no goron de óile amne to falon no goitto to. Fali zon no goitto. Toi amne to fala halla boisse. Hale zattu de fala no fore. Tarek Ziya to falaise de no. Tarek Ziya de asé de nizor elacolla buli. Endilla 2009 mazé, 8 mazé mittá mamela diyóre Ziaur Rahmanor uggúa foundation ore dóngco goríbolla buli to kas yián goijjíl. To hó, one 18 bosór kemota saisíla de Tarek Ziyar babote ekta mamela foman goittó faro na. Ekta gobáiyo sákki goittó faro na. Ze sázi sabolla buli sákki accíl, sákki ibáre India falai diso amne. Manúic dóriyóre. Te yattína nirzaton ar ki óit fare? Amne soón sai, Nomurutor hálottan soón sai, Feruainnar hálottan soón sai, tuáñre dur goijjé na. Tará goillé goijjé, dur goijjé na. Tuáñr héddur de asé de powerful, din Islamor ulda. Hono hókumotor prime minister, hókumotor president e keu goijjé na. Ek de asé de Arkanor mazé Mok somfodai de asé de Ruáingare goijjé, Bangladecor mazé de asé de amne Musolmanore goijjó. Añára Ruáingare yó to amne honikka to basite diso na. Añára Ruáinga zettóma fali aisé, amne ma hísabe, Musolman hísabe zaga diso. Amne disila de ontorottú eggúa de asé de Nobel sulebálla. Te amne diyóre baade ze Ruáinga 75 bosór mula mair háise, nirzaton óiye, hé Ruáingar zibá niki eggúa de asé de inut asé, tonzim asé, ARSA, ARSA sapotar maincóre amne de asé de rifujir mazé cánti gorí gúmaito yó diso na. Ar usuar de Islami mas iyariyure amne átot loiyóre kemotot táibolla buli tarár dike de asé de onek onek manúic ókkol kotol goráiyo. Bangladecor doliyo bábe de asé de zin Jamaat, héndilla Hefazoti Islam, héndilla Islami Ekjut, ba de asé de, ki buli hoó, BNP, e inor de asé de amne kún goráiso, iyariyur manúic di, Islami maincór manúic di, ba de ARSUr maincór manúic di, RNUr maincór manúic diyóre. Amne kún goráibar zonno to amne taráre somorton goijjó. Hoó, amner ottór mazé edún kún hárabi goijjé de, rifujir mazé. Añára loi aré baicca mari felaisé de. Añárar uggúa neta Mohibullah sábore de asé de, engori guli gorí aré kún goilló de. Ó amne etto gereftar goijjó na. Amne gereftar goijjó háre, ó zin ARSA somorton gore, zubanor uore, ARSAre somorton gore, tarare de asé de átiyar asé buli bor dile bahana lagai di, amne tarare gereftar gorí, amne to ziyolot dhukaiso. Te amne zodi se ehón aiyóre, akérittú aiyóre, amne zodi se Bangladecor musolmanor hañsé zodi sual rakótte óile amne sual furon no óibo. Amne kuthot zon, kuthor mazé mamela goijjé, kuthor mazé házir óiyore mamela hínor de asé de mokoddima salan. Amne kuthottu de asé faisala loiyore abar fodhan montiri on. Te yián amner issa. Kiyólla añí ek hotá no hoitam, ere de tuáñra añára Bangladecor bái asé, Bangladecor musolman bái asé, mumin hísabe gurubor mazé asé. Ei zonno de asé de Bangladecor midiyar hañsé de asé de añár hotágin foóñsai buli acá loi aró hotá bulai dilam. Amnara dilor mazé kessú no aniben diri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.